Tun lha Bible chang sia kam. Pathen ka thangvah in, hin tun lha ka hin sim ding chu ahile, Acts bung 20, chang 28, Solchahte bung 20, chang 28 chu kan sim ding ahi. Hin sim pan in kate. Solchahte bung 20, chang 28. Hijeh chun Pathen in athisan a chohsa houbung vah dinga aching uva Lhagao Theng in napansah u kelngoi hon chengse chung le nangma ho chungchang a aching thei un. Solchahte bung 20, chang 28. Loupina Pathen chang tahen, ka kipah e. Kipa ume. Bible chang kicheh sela ngai sela in simpiu i sopinu, i naonu Olivia chunga kipa thu i seiyuvin. Tuin ina phon lhah ba ma bang uvin, vahchoi la khat ana ngai lha kit u hitin. Nungah Choichoi in vahchoi la khat in sahpeh uvin tin, chujou le abana ina chal kit diuvin tin, kipa um tah khat chu program jong hi ana kigong masa poi, jan lhah a chu jinga la sa nong pan thei ding ham tia ka ngen se hin, ama jong kiphal tah in, thanom tah in eihin noppi uvin, lama chunga jong kipa thu i phong uvin. Hiche tah lhon chun Pathen phattheiboh chang pumin vahchoi la sa dingin nungah Choichoi kahin kou ve. Kipa umin, tun lha hitobang phat hoi phat pha in masah uva Pathen chu thangvah umin tin. Tuni ni phat tah, phat te ho ka chan kit thei jeh in nangho chungin jong kipa thu kahin seiyin. Tuni lha a keiin kahin sah ding chu ahile, Nei houlimpi le Pakai tite kahin sah ding. Nei houlimpi le Pakai, ken nanung kajui ding, ahinna lunglam louvin, kei kache ngam poi Pakai, kabol katoh ding jouse, nanga kingai jing kahi, O Pakai, neipui jing jingin. Nei houlimpi le Pakai, ken nanung kajui ding, ahinna lunglam louvin, kei kache ngam poi Pakai, kabol katoh ding jouse, nanga kingai jing kahi, O Pakai, neipui jing jingin. Chenge Pakai neipui jin, nanga din kahung kipe, lhagao halna neipen, na lenggam natong ding. Chenge Pakai neipui jin, kipana thuthang sam ding. Nacha kei chonse lhasam hijeng jongle, O Pakai, neipui jing jingin. Itil depna tam jongle, keima ding dep jing ding, niso hoi lai hihen lang, meibol kai lai hijongle, Pakai nangma na um le, kei dia kichat ding umlou, O Jesu, neipui jingin. Chenge Pakai neipui jin, nanga din kahung kipe, lhagao halna neipen, na lenggam natong ding. Chenge Pakai neipui jin, kipana thuthang sam ding. Nacha kei chonse lhasam hijeng jongle, chenge Pakai neipui jin, nanga din kahung kipe, lhagao halna neipen, na lenggam natong ding. Chenge Pakai nei jousen, kipana thuthang sam ding, nacha kei chonset lhasam jing jongle. O Pakai, neipui jing jingin. O Pakai, neipui jing jingin. Kipah e, kei phat chan chu tante. Aume, ngai lheh jeng e. Nungah Choi Choi in Vahchoi la ngaitah helpel in eihin sahpeh tauvin, ama chunga kipa thu isei kit uve. Tuhin, ina ngah jing u Pathen thu lama ana lut masau hitin. Tuni lhah dinga good news khat chu, phat masa banga kaikhom kim laiya kikhen ti vang umlou din, lungna chimsetna, lungmong sel a kaikhom diu ahitai ti chu kahin phongdoh kit in. Chule tuni lhah dinga speaker pa hi, ivangphatna khat u chu, mi kimkhat hi thusei them a them, teaching bol theilou jong um kit ahin. Tuni lhah dinga Pathen thu a houlimna hin nei ding pa hi, tu le tua jong Bible College a oja pang ahin, chujongle aphat ong nei sunsun a KWS Chennai a dinga jong pastor a pang kit nalai ahi, ahin, Pathen in talent hoi tahtah, talent chom chom apeh a, hita chu. Hiche ho jong hi hung phal tah a mangcha jing khat chu ahin. Khatvei chu ken jong Pathen thu a houlimna nei dinga chu kaga sei ahin. Oi pu, phat naman thei ding ham, keiho koma jong kati le, Pathen thu sei dinga ikingaichatna muna chu ipi ti ka ong poi, kahi thei poi, kati thei ding ham. Kajo chana kapan ding ahi tin, hiche hi tuni chan geiyin kalunga mang thei ahin. Aman jong Pathen angailutna bana KWS Malaysia te ahin, chule Singapore ahin, China ahin, mun chom chom a u le nao ho jouse eingailu uvin, eiho jouse ngailutna jal a aman jong phat le nikho te ho mangcha jing thei dinga gotsa um jeh in, ama chunga avelin kipa thu iphong uvin, chujongle tunia hi aphat ahin man ding keu hilou a, Zoom service jong amaho a ihin peh kit nalai u ahin. Nidanga toh hung kibang lou, neokhat hung jat chom ahin. Tunin jong aman jong phat le nikho ho ahin pehdoh keu hilouvin, tun jong aphat neisun ho kiphalam lou hela, lungna chimsel a hin mang kit dingin Jesu minin temna inei uvin, tuin Pathen phattheiboh chang pumin oja pu in phat mantam tah hin kilo tale tin kouna inei uve. Nilhah pha, kipa umin, Pathen in phat hoi, phat pha eipeh kit uvin. Sunday ni masa koi koi kikhop uvam chuni chu, mi tampi, ipi ham, ilungchang atong kha mama jingin. Hijeh a chu, jouvin Pastor pan jong ahin sei tan, Zoom hi monthly a subscribe kibol ahin, hijeh a chu nangho chu ana bei ta jongle, jouvin Pastor pan KW Chennai te a ahi atin, neokhat correction in bol ing katin. Tua ka umna college a, keiho college a ahin, KW Chennai te a ahipoi. Hiche chu ka umna college te Zoom ID ijat u ahi. Alhangpi a chu hiche hi ken class lahna kajah ahi jeh a chu anytime a kijang thei ahin, chule college in ID thum lang li lang hi subscribe kabol uvin, hiche chu kum lhunga class kalah nau ahi jeh a chu, hiche hi eihon jong ijah thei u ahin, hiche chu neokhat kaga seinom. Anina, amasa lang chun Pathen thu seina lama direct in ilut uvin ahile, tuna hin Singapore te jong, chule Malaysia te jong, kimix dan in kamu in, Singapore 2012 a kache lai chun kikhopna um nailou ahin, tua City Hall, City Center ti vang na, City Hall ham, City Center ham, chulai lah a khun thing noiya, thingphung noiya kikhom ji ahin, khatvei kana kikhom uvin, mi tam nailou hin, hiche lai ho chu kaga ngaito in, chomkhat jouvin Singapore te jong, Pa Neitham te nupa ho jal in, nangho jong ichan ham khat tengpi hi, hitichun number langa increase nahung khangtou mama jing uvin, Malaysia vang chun nivei kana phatan, Singapore a hung um pa ham, journey break bol ding ti jongle, hilanga chuti ho toh akitoh thei ji poi. Ahinla kipa umin, khutia khatvei online a ga kimuto thei kit jiuvin, kipa um kasan. Malaysia jong nivei kache jou chun, Tu chun kahung kit kit le vang chun ka family a kahung ding katin ken jong, family kabon uva dingin, passport kangaito in, kamu soh kei uvin, kakigot lai tauvin lockdown ho ahung um in ahile. Malaysia ho hi langkhat a sei dinga chu, ana nivei lang hung kipha a, ichan ham khat teng a phat kimang khom ahi jeh chun, ami ahin chule, a member mong mong a jong, kahin gelkhoh khat nahiuvin. Hijeh chun nilhah khat a kikhom uva, inoh pha ho chu kangaito le. But ahile, ipi ham international Malaysia gam chom khat hi a, India kona jong mi tampi, mi dang dang, lamkai dang dang hung kikhom ahin. Hitabang a hi, KWS Malaysia te chu lhasam am ti chu. Asei mai thei, sei jong sei lou mai thei, ti dia chu, opin kipanpi le potdoh ti kangaito lai a. Hitabang a Zoom ho, themkhat beh, hapta khat hapta ni beh jong chu, najah thei uva jong le phai ti chu kaga gel ahin. Langkhat a kangaito le kiphat lou um kasai theng sana sia sia. Nahon nan seu jong hilou ken, nakikhop diu ham, nakikhop diu le Zoom najah thei u hi, ina ichan nagei tauvam, hung kihou uvin tia gasei jing kei chu na. Langkhat a kangaito le Pastor pu koma kiphat lam thu kasei in. Ipi ham, nahon kakikhop diu hin, as kaboi ve, ning kithopi tham tile chun thukhat ahin lang. Keima le keima, nangho ngailutna jal a kahin bol ahin, iam tia, akilom mo, ahi ai jong le, nei na ngaithem uvin lang, hiche chu amasa a, thumakai dan a kaga sei ahin. Ale, the last two service idam, nivei kikhopna uva chu amasa a chun nahet nalai diu kahepon, koi koi nahet nalai diu ham, the role of youth in the church ahin. Thanom umtah topic ahin, ahivang hiche tobang hi seminar kinei hen lang, ni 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 thum tabang hoitah in detail in kichepi hen lang. Hiche na bana jong chun, aja ho jong chun question hin dong hen lang, discussion kibol hen lang, practical in jong, kibol hen lang hile, ipi ham, nom mama, pachom mama ding dan ahin. Ahivang a chula, the role of the youth in the church, tia, khatvei thuseina hi, eiho question kidong be thei lou ahi jeh a chu, pamo kasa mama jing ahinla, Pathen lungsetna jal chun nahet nalai diu ham, khangdong ten houbung sung khantouna dinga pan ilah ding dan u chun number 3A nasei uvin. Malaysia, MALAYA ahi jeh a, AA ahi jeh chun attendance, activities, chule availability in atiuvin. Apoimo dan. Abana jan hi, hapta Sunday ni chun ahile, khangdong te, the role of the youth in the cyber war. Hiche, hitabang, social media kihi talou va, hiche sanga lenjo, cyber war iti teng internet, khanga, computer, culture of computer a, khangdong te hon hitabanga pan ilah uva ahile, eima mimal hinkho a, houbung sunga, insunga, phachom dem ti pa chu discussion abol uvin, ihet nalai diu kahepon. Tunia hi ahile, keima ipi ham, kalunga eitongkha as a leader ti ham, langkhat a chun, pastor jong kihi, langkhat a chun oja jong kihi, abana chun insunga jong chun mipa kihi kit, hitabang khat ahi jeh hin. Mihing khat ahin, mihing hinkho ahin adeh in, eiho chun lamkai ti teng le, koi tabang chu houbung sunga, ahilou le, khanglai a, ahilou le, numei a, numei ho lah a, hitabanga, lamkai chairman, secretary ho bou chu, lamkai dan in imu jiuvin. Keima mudan a lamkai ti teng le vang chun, okay, we have the supreme leader iti dan. Hiche chu Pakai Jesu Christa, this eiho khangdong te, eiho Christian te a ding chun. Keima mudan a hi, mi jouse hi lamkai a kamu ahi. Minu jong chu achate a dinga lamkai ahi. Nungah gollhang jong chu atohna mun ahi bana chu. Iham tia, hiche responsibility them portfolio amin kiti pa, khanglai langa chairman, secretary, youth secretary, youth chairman, hiche tabang chu, anei talou lom lom ahi jongle. He is the leader of his own life na. Hiche pa chu keima mudan ahi. Mihing hi lamkai kiti hi ithep lou ahile manthahna ahi. Lamkai alen aumin, lamkai aneuvin te kit abangin India context a sei dingin, India lamkai lenpen chu Modi ahitai. Ahile, vannoi America tutu a lamkai lenpen chu John Biden ahi. Ahile Malaysia, Singapore hitabang chun lamkai len len aume. Hiche a kon chu aneo, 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 aneo hung kisei le. Tekit a eiho KWS Malaysia, ahilou le Singapore, context a sei dingin, chairman aumin, secretary aumin, chule treasurer aumin, music langa jong um kit in, Sunday school langa jong um kit in, pastor um kit in hiti chun. Amaho bou hi lamkai, hiche eiho kikhopna structure a lamkai ahiuve. Insung lang in vet kit teng le, minu le mipa lamkai aumin, chate sunga jong chu alen pen aumin, abana hiti chun um kit in. Ahile chate lah a jong chu potdoh teng aloi gol apai ho. Hiche lamkai kiti hi, tunia ina kihoulimna ding uva, lamkai definition kati lona pen chu. Lamkai definition thah khat, thah ti ham, ipi ham, ana hap be hiti no. It's not only the structure, the leader of the structure hilouvin, it's a more on responsibility ga ti te. Lamkai iti teng le, leader iti teng le, he or she shoulder na a responsibility ahi ne. Hijeh chun tunia jong, injo asei banga chu responsibility, mopohna nei jouse chu lamkai ahi ti chu tuni lha pahna, lamkai definition iti dan chu athah, tunia ikihoulimna ding uva kahin polut nom chu ahi. Ahi nai, lamkai iti teng le, houbunga lamkai aumin, insunga lamkai aumin, khanglai langa lamkai aumin, chule society a lamkai aumin. Hiche chu lamkai chu tuni lhan a chu min ana koidoh hiti ve. Tuni lha a lamkai itiu hi, koi hijongle mopohna nei jouse, those who shoulder responsibility na, mopohna nei jouse chu lamkai ahi ti pa chu. Amasapen pen a, who is a leader ti pa chu iseidoh nom in ahi. Ajeh chu tuni lha pahna, ina kihoulimna ding uva thupia idei lhon u chu 3C of leadership hiche chu ahi ne. Imu thei soh diu katahsan in. The three C's of Christian leadership. Hiche chu tuni lha a ina kihoulimna ding uva deilhen ahi jeh a chu. Amasapen a chu, what is leadership ti pa chu define ina bol u, ina hilchen u ahi. Ina hilchen nauva chun leadership ti chu nidang phat dang a structure a leader ho ti hilouvin. Koi hijongle lamkai iti teng le mopohna nei jouse chu lamkai tina ahi. Tunin ajao jouse tekeh na bangin pastor pa jong pastor hinan mopohna nei e. Injo in nungah cho cho in la ansa in ama jong lasa them hina chu mopohna nei e. Chule adang dang ho jong ina tohna uva mopohna nei uvin, eima mimal hinkho jong mopohna nei uvin, chule insung uva jong mopohna nei uvin. Mopohna neilou hi koimacha umpouve ti chu amasapen pen a seidoh nom in ahi. Ahuti ahile, hiche imopohnau hoitah a, hattah a, lolhingtah a isolhah theina dingu, to fulfill our leadership na, hiche chu tuni lha a ina kilamkai diu ahi, ina kihoulimna diu ahi. Alhangpi in mopohna ti teng le koi tabang chu lentah imasanga lamkai ho bou chu chun lamkai ti ana ve. Hinla tuni lha lamkai vang chu, koi hile mopohna nei jouse, chate jong chu nu le pa chunga mopohna um e. Chapang cha ahi vang uve. Hijeh chun ama chu leader ahi ti pa chu, mopohna nei ahi ti pa joh chu ina vet diu ahi ti chu tuni lha pahna ikihoulimna diuva kahin deilhen in tin. Pathen henga taona chomcha ana nei kit hiti uve. Pathen thu a kilamkai ding hijiuvin. Ka Pathen u, kakipah uve, KWA Chennai, chule Singapore, chule mun chom chom a kona hung jao, tujan in na thu a kihoulim khom thei dinga phat neipeh u toh kilhonin. Pakai, lamkai kahinau, mopo kahinau, mi jousen alen a pat a aneo chan in jong mopohna kanei soh kei u hi tujan in kakihet soh kei uvin. Hiche kamopohnau hi namin loupina ding le keiho dinga phatchomna ding le, chule kajet kavei uva kamite ho dinga phatchom nei theina dinga hi, kamopoh u, kapoh hoi theina ding le lolhinna dinga tabang kapoh diu ham ti hi chomcha hung kihoulim khom ding kahiuvin. Na Lhagao Theng in kaumna cheh uva neiumpi uvin lang, adehset in eisunoh pha thei u, eisuboi thei ho, internet a kona hin, chule kah lah lunggel ngaitona jou a kona hin, hiche jouse nangman neichom kha uvin lang, na thu hi agil bang tah le lopi bang tah a, kamichan cheh a kakingai uva, kakisan uva, kahinkho uva kapohdoh theina ding uvin, kaphat te ho nangma khut a nagolsah in. Pakai ka kikhopna sung uva, ka lah uva hung lha dingin, nangma hin kou kit in, ka Pakai Jesu Christa mina, na henga kipa thusei puma hung tao kahi. Amen. Amen. Hin jouvin Bible chang i sim tauvin. Pay careful attention to yourself and to all the flock, to all the people, na, in which the Holy Spirit has made you overseer, to care for the church of God, which he obtained with his own blood. Hiche hoitah a, in jouvin, eipao in sim le, ahoi mama jingin. Hiche tunia, nangma le keima in ina vet diuva in deidan chu, hiche ahi nahi. The three C of Christian leadership. Okay, back. Okay, I'm back. If you want to use a The three C's of effective Christian leaders ti ding le. Hiche tu jana ana kihoulimna ding u ahin. Ahile, amasapen a hi, ipi C C ham, C thum a kipan na. Tuni ha chun special number sanu chu Chochoi ni ahi na. C2 hung di dan ama chu. Lama C khat ana neo tin. C3. The three C of effective Christian leadership ti pa chu ina vet diu hin. Amasapen pen a C, masapen a vet nom chu character. Abana chun commitment. Abana chun competent. Hicho hi aban banin ana ve leu hen demi sa hi. Amasapen pen in character hi ana ve hite nom. Character iti teng le mihem a dinga very, very important khat ahi. Ajeh chu ipi ham iti le, miching mithem hon jong character poimo dan chu ana seiyun. Solchah Paul in, Luke in ana jihna bung 6, Solchahte bung 6 chang 3 na chun, "Therefore, brothers, pick out from among you seven men of good repute." Na, seiphat chang mi gup ho. Chule full of spirit, lhagao theng a dim. Chule and of wisdom. Hiche leiset tahsa chihna lama mipi lah a lamkai dinga, mi gup ho lhen dinga tina qualification amasapen pen chu ipi ham iti le, good repute, good character, seiphat chang a. Tunin alhangpi in, mi ho hin hiche character pa hi value kibol behseh lou. Mi seiphat ding hi, alangkhat a chu kidei soh kei hi. Ahivanga chu, ipi ham, mi seiphat ding ihol jeh a chu kisuboi kit mai thei hi. Hiche chu pa chu hilouvin. Tujan in, Solchah Paul, Solchahte bung a imu bang uva chu, hiche Pakai seijui hon, keiho in, hiche meithai ho ahilou le, neh le chah ho toh Pathen thusei hi kakop thei lou diu ahi. Hijeh chun nangho lah a mi gup lheng uvin, eikithopi diuvin. Ahile nalhen diu dan chu, hiche chi neiho hi nalhen diu khatna a, amasapen pen a chu, having good repute na, seiphat chang mi ati. English a kisei khat chu ana ve leu hen. When wealth is lost, nothing is lost. When health is lost, something is lost. When character is lost, all is lost, or everything is lost, ati. Miching mithem hon aveuvin, mihem a dinga seiphat, ahilou le, mipi hon, mipha ahi tia ahet ding. Hiche pa apoimo dan chu, hitin ana seiyuvin ahi. Nei le gou, ipi ham vangset jeh a aman ahi jong le khohpoi, dammona jong chu jan thei ahi, ahinla, i umchan khanchan a, i thep lou a, hiche chu, Mi ho a kona vang chu, umchan khanchan thepna lama chu zero ahile akicha ahitai. Tunin langkhat in, koi tabang, mi het tah khat, mi seiphat tah khat chu, ahilou pen hung chon tahen lang hile, hiche a kona chu koiman imacha mu lou ding ahitai. Mi seisetna gasei louvin, eiho Churachandpur langa jong Pathen manchah tah khat mi khat ana umin, school ho jong ahongin, orphanage jong ahongin, mi chun Pathen gel a kigel jing ahi. Ahinla vangset umtah in numei khat toh ahung minse tan ahile, hiche a kona chu a character akisuh lou phat na chu, a ministry jong chu kichai a, ama jong chu, tila min Pathen gel a gel pa chu tunia hi, hiche jou a pat na chu koiman hitabanga chu respect, regard, ahilouleh, hitabanga chu koiman abol lou ahitai. Hiche chu one example le. Tunin jong, na natohna uva kichih thei uvin naote ho. Gam chom a um nahi uve, adeh in mun chom chom a um ho hi, you are, nangho hi, nachanga hing nahi pouvin ahi. You are the representative of India or Burma, na. Nachang mei mei ta Pastor Lunneo bang chu. Eiho Pastor Lunneo KWS Malaysia Pastor ti di he ve. Ahilouleh, Golang James bang chu, Golang James Burma kona hung ti di he ve. Hoitai pen ahile amahon avet diu chu, Indian mi, Burmese tia chu ahet jing na. Country khat representative nahi ve. Hiche a chu na umchan u ahoi angai jin ahi. Adehset in mun chom gam chom a, keiho jong Manipur a umlou, Chennai um kahi uvin. Kapohnat tah khat chu nungah gollhang ho, khangdong te ho, na natohna uva, na kichei dan u, na von dan u, chule na umchan dan ho, na chihthei ngai jin ahi. Hiche a kona chu koi khat, koi tabang chu akivonna a, hoitah smart a kivon a le min respect regard ape ahi. Kivon hoimo tah a, nighty ahilouleh night dress bang kivon teng le, hiche a kona chu mi jat ham khat gentheina, hahsatna ato ahi. Hiche a chu gam chom a um nahi uvin, hilanga um sanga chu na umchan, na khanchan u chu na chihthei u angai jin ti chu amasapen a seidoh nom ahi. Hiche character pa, i umchan pa ahoilou teng le, i khosah pa ahoilou teng le, i character hoilou ngei ngei le, ipi bol jongle achaina chu manthah ahi. Hijeh in tunin, na umchan uva kon chun mite hon, o, Indian mi ho hitabang ahi. Chule, o, ama hi Christian ahi tia, seisei ngailou a mihon namu theina diu. Masang laiya church father, mi poimo tah khat Francis Assisi in aseina chun, "Preach the gospel always, use the word if necessary," ati. Nangho kipana thupha chu phongjal jing uvin lang, apoimo ahile, nakamchang uvin, sei uvin ati. Akhuti ahile ipi seina ham? Eiho i umchan i khanchan uva chu, gospel kipana thupha chu mite koma i phon uva i sei u ngai. Alhangpi in atamjo Christian ihiuvin, Burma ahilouleh India ahilouleh mun chom chom a hung, gam chom a um nahiuvin, mite hon Christian chate ho chu hitabang ahi ti amu thei le da, na umchan na khanchan uva chu min amu. Hijeh a chu tunin, chingthei uvin, na umnauva, i umnauva chingthei hiti ve. I umchan u, i khanchan u, i kampao dan u, i mitvet dan u, ipi ham, i khotlhah dan u. How do we reflect Christ na? Through our character. I hinauva kona hi, Pathen mite koma Pathen thu itobang a sei uvam, ti pa chu amasa penpen a sei ahi. Anina chun commitment. Commitment kiti hi mihem a dinga apoimo khat ahi. Mihem koi hile commitment neilou mi kiti chu, ahinkho chu, it's a kind of wavering na. Tui chunga hampa kile, tui, thingna kile tabang ahi, tui na lho lho na kile lele ho. Hitabang mi ho chu commitment neilou ho ahi. Hijeh chun solchah Paul in Timothy koma, "Do your best to present yourself to God as one approved, a worker who has no need to be ashamed, rightly dividing the word of God." Anina chun, Rom bung 12 chang 1 a pat a 10 chang 2 chu vena le, "I appeal to you, therefore, brothers, by the mercies of God, to present your bodies as a living sacrifice." Na hinkho chu gen kihing lha na, Pakai a dinga kipedoh gen kihing lha bang a. Hiche hi living sacrifice hi ipi ham tia vena le Old Testament a chun Gancha itobang khat chu athat uvin, Pathen houna anei uvin, gancha itobang khat chu mark abol uvin, abil ham, ipi ham khat a mark abol uvin, ama hi houbung a ding ahi, ama hi Pathen a ding ahi tia apedoh ahi. Tulai te kit abangin, igamlang uva koi tobang khat chu kelcha ahilou le bong tam anei teng le, soma ahung lhin teng le, asomna pa chu, abil a ana hiche houbung a ding ahi. Hijeh chun natoh kha ni ni le houbung hon thu kisei ding ahitai. Nangma anei pa nahi vanga, you don't have the right na, nangma in ipi ham, hiche gancha chunga chu tha nanei lou ahitai. Hiche thanei chu houbung hon ahi ding ahitai. Hitobanga chu, hing jong le chun, nahinna chu Pathen a napeh a. Hiche Pathen katahsan tai ahilou le, Pathen a huhhingna nanei nei pa chu, Pakai, nanga kahi, nati a. Ipi ipi hung lhung jong le, ama nakingam a. You don't have the right to take any decision na. Nangma nanga dinga decision nalah talou ding, Pathen nalahsah ngai. Hitobang, hichan a chu Pathen itahsan nau hi, eiho le eiho jong ikipehlut u ngai jing ahi. Tulai langkhat a sei ding gamchom a mo, keiho jong gamchom a keivin, nangho jong gamchom a, adehset in eiho context in ga kisei, itohna uva jong hi commitment ngai ahi. Koi tobang chu sum alhoh mai le, atam deu le hichu dalha abana che jeng, atam deu le abana dalha ache jeng. Ahinai sum lhoh hinauve, sum le pai dei nauve, ahinla, kitah tah a, itohna khat a kitah tah a, toh chu thil phatah ahi. Singapore a um hon, nahet mai thei u, nahet lou mai thei u hin. Pa Neitham, ama hi Chennai a ana um ahi. 1999, 98, 97, 98, 99, 2000 la chu amaho, ama umna in a chu kana kikhop jiu ahi. Mi khat le ni, mi titi chun, ataokhomna kana nei jiu, ama hi, atohna company a hin, kitah tah in, Chennai hi gamsa hi. Hiti chun, tulai sales boy ho tobanga hi, ana lhai ji ahin, gari kitol a. Sa lheh jong le hita chu, mun chom chom a ana lhai ji a, kitah tah a pan ahile, a company te Chennai ana close ding ban uva hi, ama hi, Singapore a ana kipui u ahi. Hichan a chu tua khu, Pathen lungset a, aumnau in ho jong nomtah a, official lentah khat a um ahi. Thil tamtah sei ding lou, achompen a sei ding a chu. Hilanga thil neocha kitah tah a, ana pan a, company a dinga chu commitment neitah a, lunglut tah a ana toh jeh a chu. O, a company India a ki close ding pan a chu amahon, khulanga kipui uva, khulanga tohsah kit. Hitobang chu aman helou ahi. Hitobang chu thil hithei ahi. Tunin thil neocha gamchom a um uvin, Joseph hinkho ga ve kit hiti ve. Potiphar ajinu, a inneipu jong, apupa jong umlou, amani ma chang ahi. Ahinla Joseph in, hiche thil hi aphalou ahi, adihlou ahi, Pathen mitmu a dingin phalou ahi tia ana da jeh chun, thil neocha kitahna nei jeh chun Pathen in, o, khonunga lengpa banchan a ahin koi. Hijeh in, natohnauva kitah tah in, lunglut tah a tohpa hi thilpha ahi. Pathen henga taona nei puma hichu. Ani channa hin, athum channa chun, competent. Competent iti teng le hin English a eipao a gasei dinga chun competent hi ipi ham. Hilanga having the ability, knowledge, skill to do something successfully. Competent hi kei muda eipao a chu, bol theina ti ga ti ji hi tino. Bol theina, thil khat ibol ding ahile, min tekhin a banga chu, lasa dinga in koi le kisa thei lou. Na, lasa dinga, lasa thei mo chu, lasa ding ipi le, kipah tah a sa hiche khu, they are competent to sing na. Ahilou ahile, gari bang chu, gari tol thei mo chu min chabi pe ahile, kipah tah a nom tah a tol ahi. They are competent in driving na. Chule, koi tabang khat jong chu, natohnauva, ipi lama natoh ham kahepoi. Hiche natohnauva chu, natoh them u angai je. Hiche pa chu isei nom e. Alangkhat a sei dingin, atong thei, abol thei aumin, abol them, atong them aumin ahi. Kasei jin, mi accident, gari accident ho vel le, gari tol thei tem jongle, atol them alhom e ti pa chu ahi. Mihem jong atong thei kitem jong atong them pa hi lhom ahi. Hijeh chun toh them pa hi ngai je ahi. Toh them pa ngai iti louna pen tah, ibol bolna ahi. Toh thei mei mei hilouva, toh them angai jin ahi. Sei thei mei mei lou, sei them angai jin ahi. na pastor pau hi kimaichang pachat hilouvin, ala sem ho hi kana ngai jin ahile, pachat um tah khat ahi. Kei chu la hi kajih ahile, line li kajih chai le, aban, abul langa ho kahei kit ji tabang ahi ta. Hijeh chun, kijih thei le kijih them le jeh chun, ithep louna chu dalha di jeng. Teaching, thuseina, kiti katha jong anom in, kalung jong alut in, teaching bang khu, ka line hi New Testament ahi, New Testament chu Greek a ana kijih ahi jeh chun, Greek ho hi teaching kabol ji hin. Language teaching kabol di di ahile, 40, 50 minutes ko, oh, just a matter of 5, 10 minutes tabang a, kalah jeng, hichan a chu kalunglut in. Chapang ho jong nom asa uvin, ama jong apachom uvin, hijeh chun, kei jong chu ahabol a kakibol ngai. Teaching bol thei mai mai, hil thei mai mai hilouva, hil them jong ngai jeng ahi. Tabang chu Greek nahil ding ahile, thil tamtah hil ding um ahi. Hiche lah a chu, apoimo mo chu nalhen a, hiche chu napeh ahile, ama jong, napeh na bana chu nahil ahile, ahet theina ding uva chu nahil angai jeng. Hijeh in, hil them kiti pa, toh them kiti pa, bol them kiti pa hi, mi hinkho dinga poimo tah khat ahi. Eiho hi English a Jack of all trade and master of none ti tabang. Min la ahin sah le, oh, en kisa nom jeng. Min thusei them tah ahin ngai le, ajing a pat a thusei ding kikong jeng na. Ahile koima gari ahin tol them a, eiho gari tol ding kithanom jeng. Mi thil abol ahung thep teng le chun, eiho chu kithanom jeng. Ahivang a la commitment na pa, kipehtohna tah pa chu kimu ji lou. Kinei ji lou in. Tuchung, Manipur, mi thum, MPS, UPS a hung lo ding ho lah a, eiho sopi ho khat jong ajaovin Hatchingvai. Amaho loi houlimna kangai kangai, amaho na seinauva chun. Mi alolhin teng le alhangpi in, alolhinna jeh a kidong e. Agentheina akidong ngai poi ati. Hijeh hin, hiche gentheina, lolhinna dinga chu hiche commitment pa chu ngai. Hijeh chun solchah Paul in Timothy koma, that the man of God may be complete, equipped for every good work. Equipped ti pa hi, hiche pa hi, injouva competent iti pa, thep pa, tol them, sei them, bol them ti pa chu ahi ne. Hijeh chun Christian ihi jeh, ihi le, natoh nauva chu, natoh thei louna, nauva le nadalhah uva, natoh themna khat, itoh themna khat bol ngai e. Khuti le, mi a dinga lamkai hina chu, lolhin nom thei hi. Imopohna chu, akisol lha thei. Injong ni seivin, lamkai chu ipi ham iti le, koi hijongle mopohna nei jouse chu, lamkai ti ahi iti banga chu. Mopohna, imopohna, mipa jong imopohna, minu jong imopohna, chate jong imopohna, inatohna hi insunga hi, hicho jouse itoh lhah theina dinga chu, competent, bol them, sei them, toh them angai jin ahi. Hicho nei theina dinga chu, eima le eima kihambol a, hinkho man angai je. Abana chun, not that we are sufficient in ourselves to claim anything as coming but from us, but our sufficiency is from the Lord. Ahile hicho ibol them, isei them, itoh them, imopohna isoh lhah theina dinga chu ipi ngai hitam, Pathen a ikihangap ngai jin ahi. Ajeh chu Pathen eisem pau ahin, ama in ihinau ahin, ken kangaito jin. Mi tamtah nungah gollhang hen lang, minu mipa hen lang, mi tampi hi ilosap nau hi ipi jeh ham. Jeremiah bung 29 chang 11 na le tin asei ahi. Keiman nangho ding kagel nai. Nakhantouna diu, naphattheina diu, ati. Pathen in eiho jouse a dinga thilgon anei soh kei. Ipi itile, itohna uva ilosap thei u ham. Ama idoh uva, ei dinga, kei dinga, nang dinga, Pathen in thilgon anei ho ikihetdoh lou jeh uva chu, eihon ideidei igon uva, ibol jeh uva chu, kilolhing thei lou ahi. Hijeh in tuni in jong, athah pen kingaito kit hitiuve, tunia nabol u chu, Pathen a kona, hiche bol dinga chu, Pathen in ina sem u hinam. Hutia le ilolhin diu, ahuti lou le vang chun, ilolhin thei lou diu ahi. Abana chun, do your best to present yourself to God as one approved na. Pathen mitmu a, Pathen lungdei lama, hinkho man theina dinga chu, bol a kibol angai jin ahi. Hijeh in tunin athah beh in kingaito kit hiti ve. Mopohna inei soh kei ve. We are all leaders. We may be a leader of church or somebody, na, structure leader hi mai thei iti ve. Inei talou va, insunga dinga mopohna inei poi ti jongle, as individual, mi khat hina, chate hina, inu le pa chunga mopohna inei in, i u i nao chunga mopohna inei in, society chunga mopohna inei in, houbung sunga jong mopohna inei in. Hijeh chun leader ihi soh kei ve. Hiche leader ihinau, ilolhin theina diuvin, hiche character, umchan khanchan a kichih thei hiti ve. Chule kipelutna commitment a ching thei hiti ve. Chule itohna uva, bol thei, toh thei mai mai hilouvin, bol them, toh them, sei them hiu hite. Khuti henlang hile, lamkai ihinau, imopohna, i responsibility ho hi hoitah a isolhah thei diu ahi, ti chu tujan a isei nom u hintin, sei ding tamtah um jongle, ken katup le kadoi pen chu, thu sot seilou ding, isei jouse min hetsoh kei ding. Hiche pa chu katup le kadoi ahin, hijeh tujan a jong, chop lou mai sei jong hi mai thei intin, hijongle tujan a isei nom pen tah chu, chingthei hiti ve, imopohna uva. Hijeh chun, hiche lolhing tah a mopoh isolhah theina diuvin, hiche hi mopoh hiti ve, umchan khanchan character hin, commitment hin, competency theina diu Pathen in ibonchauvin phatthei eiboh tauhen, chomcha iseinau Pathen in phatthei eiboh intin, keima phattheina dingin taona chomcha hin nei katin, ajole conductor a phat kahin pe kit ahi. Pathen in taona nanei hiti ve le. Pathen kakipana lou um uve tujan a. Pakai nathu henga kihoulim khom thei dinga, mi changcha jongle Pakai nangman neihin kou khom uva. Pakai mihing khat a neihin sem chu nangman mopohna khat toh napeh sa soh kei ahi. Mihing khat a neihin sem chu nangman mopohna toh neihin sem tha ahi. Hiche mopohna chu leadership tin tujan in kahin sei uvin. Chate ho jong mopohna kanei uvin, nu le pa te ho jong mopohna kanei uvin, houbung sunga lamkai mopohna kanei uvin, Pakai mun chom chom a katohna uva, koimacha hi mopohna neilou kaum pouvin ahi. Ahile hiche mopohna kanei nau hi, lolhing tah a kasolhah theina diu le, katohdoh theina diuvin, tujan in umchan khanchan a kakichih thei ding dan u kahin sei uvin. Chule Pakai, kanatohna uva, kakipeh theng nau, apoimo dan ho jong kahin sei uvin. Chule kanatoh nau, hiche responsibility mopohna kanei nauva hi, ichan a tong them, bol them, sei them kahi diu ham ti kahin sei nauva, Pakai min hina jal a, seikhel seiva na mal lungset tah a nangman nei ngaidam uvin lang, ahinla, nalungdei lama, namin loupina dinga kaseidoh teho, kabonchauva dinga nangman phatthei boh uvin lang. Koi koi jongle Pakai, kaumna cheh uva, lamkai lolhing tah kahi theina diuvin, nangman phatthei neiboh soh kei diuvin tin, seikhel seiva vang nei ngaidam diuvin tin, ka Pakai Jesu Christa mina nahenga kipa thu sei pumang tauve hi. Amen. Kipa mi Pathen in phatthei eiboh soh kei hen lang, conductor a phat kitai tiu le. Kipa um lheh jengin, kei toh nabol uva hile, mipi ho jousen jong thu kisei chu nangai khop lou diu katahsan in, kimaichang pachatna hipon, thu kisei kimkhat hi, akichai kal kingah lal jong umda ji lou ahin. Jongle oipu toh phat kiman khomna ho hi, first na pen a chun, the role of youth in the church, ahilouleh in the society ahin, chong chu mi tampin kisip kit nalai ahin, avel vel a hung kingaicha ahin. Eiho society a dinga thuchih ichepiu khat, thusei chom ho anunnom e, ajeh chu phat kipe kit ding ahi ti hi ahin chepi hile kilom in. Ijeh a ithum vei lang jong hung galkai hin tin. Kipa um lheh jengin, chujongle tu le tu dinga society in ingaichat mama u khat ahin. Leadership ma hi mi tampi kisak ahin. Lamkai ding thanom kitam, mopo ding nom kitam, thil hoi thil pha sem nom kitam ahivanga, tuni lha a basic quality thum hung kisei ho hi mi tampin kijui jou lou khat ahin. Tuni kho a i umna cheh uva nang jong kei jong ibonchauva hiche leadership khat hina mopohna hi ibonchauva ipoimo uve ti thupia houlimna hin nei pastor pa chunga kipa thu kahin sei in, chujongle thusei kangai jing lai chun, lekha sun them tah khat kana ngaisang khat umin, Warren Wiersbe kiti pa hin alekha sunna a society khat akhantou, akhantou lou hi leadership ma kingam ahi ana tin. Hiche toh chun message chu ahung kirelate in ahile, kalung alut mama jengin tuni kho a, pilhing khat, tahsan cha khat, nungah gollhang minu mipa khat hina dinga, imopoh nau, itoh diu dol thil tampi hin seipeh jal uvin, ama chunga kipa thu avelin kahin seiyin, tuhin, phat ong hung hin tin koi tabang, taona ngaichat hi henlang, alunggel seinom hijongle, kiphat lam lou hila phat nahin man diuvin, Jesu minin temna kahin neiyuvin, chujoule, phat ong hung kichai chai le, nungah Chocho hin la khat hin sahpeh kit uvin tin achaina le hin, tuni lha a Pathen thu a phat ahin manpiu, Oja Pu in, Oi Pu Lalboi in, taona ngaichat um a le, taopehna hin nei intin, chule phat ho khumkhana in neipeh diu hin tin, tuin koi tabang phat mang nom um ahile, phat chomcha cha kahin hong e. Kei jong, kipa thu kasei nom in, amasa in hitabang phat pha eipeh uva Pathen thangvah in hen lang chutah le, last week sung lang chu, kibui cheh jeng in seidoh thei jong ahipoi behseh hi, hijongle Pathen in taona hi asangin, lungkhim, lunggimna ho jong, tuhin ahung kicholdom thei in chutah le, phat masa langa taona nivei kana phon ahin kanao, kei noiya nu chu kanao chu, tuhin, tu hapta chun ama jong hospital a konin, in lang ajon thei tan, kipa um in itaona jal u le, Pathen in taona jal uva asangin, tun jong in lang che jing jongle, damthengna tahtah chu ahi behseh naipon hijongle, ama bana jong Pathen in, damthengna ho ahin peh a, aji acha toh nomtah a, kipah tah a chenkhom kit theina dingin, kipa thu sei, kasei jong chu, hospital a kona, khat abol ding ho abol chai a, cheu a tua in lang akile a, ama bana jong adamtheng dingin taona nahin geldoh peh uvin ti, chuchu hin ti sei kakipah e. Seiboi, nanao min khatvei nahin sei thei ding ham? Kimsi ahi. Kipa um e. Adang taona ngaicha seinom nei ma le, unmute hin kibol jeng uvo. Umlou tam? Umlou ahile, kin khat hin mang inge kating, hiche kah a chu ahin lah be nom kit um a le, nana kigot be thei u hintin, taona ngaichat khat kahin phon nom ahin, Burma atamjo in ihet diu hin, Burma gamsunga Teijang khua hin, inaopau Tongin ahin, eiho online kaikhomna jong hung jao ji ahin, vangset umtah in tua hi thajung nat jeh ham, ipi jeh ham kisei theilou. Atahsa hi, chat theilou tabang khat na khu um ahin. Hijeh chun tuni lha hi, insung mi langa kona special prayer hung kingaicha ahin. Hiche na dinga hin, tuni lha in Oja Pu Lalboi in jong atum beh in inaopau Tongin dingin, taona maicham in sempeh u le ti chu in neite a kona ngaichat ahin, chujongle Oi Pu Lalboi hi gahet thei khat dinga chu Pathen in, thusei la sa a amanchah keu hilouvin, taona lama jong Pathen in ana manchah jing khat ahin, 2015 hitam khat, hiche laiya ahung lai jong chun taona mang maicham semin kana kalsong jingin aman jong Pathen jal a Pathen in taona ho ana san a, mi tampin ama kona nao nei theilou tampin nao anei thei dan. Chujongle cha nei theilou tampin ama kona na, Pathen in amanchah jal a cha ana nei dan experience ho, Pathen in thil kidang tah ana toh dan ana sei in, hijeh chun tuni lha a jong eiho jousen jong, kipa thu isei keu hilouva, lunggil tah a taona iman uva aman jong Pathen a hoitah a taona imanpi kit uva le, inaopau a dingin kinepna athah beh in hung sohdoh kit nante ti chu ken jong kakinepna hin avana insung mite jong akinepnau chujongle temna ahin nei u hijeh chun, Oja Pun jong inaopau Tongin Teijang, Pu James, Pu Let Pu toh kho khat ahiuvin, ama dingin taona hin manpi le hintin. Tuin avelin, koi tabang taona ngaichat phon be nom um a le kahin hong kit e. Aum talou le, tuin vahchoi la sa ding nu, Pathen phattheiboh chang pumin, ana kou kit u hite. No, kija lou. No, kija lou. Kan pha di ta chu. Hello, hello. Ka ngah ta ta. Sao, sao, kho he. Sao, sao. Kan tha tha di, ngaidam ka kiji kele. Keima phat jan chu nante. Ka kijui khel khel jing e. Ka kiphat lam lheh vangin ka kipa nau sang e. Kiphat lam lheh nang, la ngai tah in sahpiu nungah Chochoi chunga kipana kahin phongin tuni lha in achaina keiyin, phat hin mang, la sa ahin, chule oi Pu Lalboi, tuni lha a Pathen thu hin mang, chule Bible hin sim, phat taona hin mang, phat mun hung chang ho jouse chunga kipana kahin phongin, chule tuni lha a kaikhomna a, lolhing sela hi kimanchah theina thei na diuva panmun hin la, chule kaikhomna hung jao u le nao ho jouse, country chom chom a kon ihiuvin hijongle, online a kon a kaikhomna thei dinga hung lut jouse chunga kipana kahin phongin, iham tia, mai lama kaikhomna hung kigon kit ding le thanom tah a pan in ala khom cheh kit diuvin Jesu minin temna kahin neiyuvin, tuin taona phat chaina jong ahin, chule taona item, Gollhang Seiboi, anaonu Nu Kimsi, ama jong hospital a naonei in a ana boi hin, Pathen jalin hospital a kona discharge ahitan, hijongle adam thengsel na ding taona ngaichat ahi kit in, chule inaopau Tonggin, ama jong hi atahsa chat theilou jeh chun, tuni nikho hin special prayer ahin ngaichat jeh chun, Oja Pu Lalboi in taona hin manpi le hin tin, chule phat khumkhana jong eihin neipi diuvin, Pastor Pu phat kahin pe e. Neiyin pi lang Pathen henga taona ana nei tiu le. Pathen ka kipana lom lom uve o, tujan a Pakai nangma ka houna te ho apana pana achaichan nei umpi jiuvin. Hallelujah, tina min lopi ka thangvah uvin, na koma kipa thu ka sei jong ahi. La ngai tah tah te ho ka ngailha uvin Pakai. Na thuhing gil lopi tah te ho jong ka ngailha uve. Tujan a hitabang phat hoi pha pha neipe jeh in avel vel a na koma kipa thu ka sei jong ahi. Pakai tujan a kikhom ho jouse nangman aumna cheh u, atohna cheh u nangman phattheiboh in lang Pakai. Tujan a na thu angailha te ho hi o, ka hinkho uva ka potdoh theina ding uvin, angailha mei mei ahilouva, atongdoh joh kahi theina ding uvin tujan in na thu phattheina bohsa jong le ka bonchauva dinga athah beh a nangman phatthei neiboh diuvin jong ka tao jong ahi. Pastor Lunneo jong Pakai, hospital mun a umna o Pakai, houbung mipite hon mol tah jong le taona del jing uvin Pakai. Nangman tuni a jong ama in mun a um thei a, kikhopna te ho jao thei jin, ama chunga na phatna ho jal a na vel a na koma kipa thu ka sei jong ahi. Gollhang Seiboi hin, chule mun chom chom a, mi chom chom a Pakai, jat chom chom a dammo amin, amaho jong damtheina neipe a, anatohna jong Pakai tong jom theina koi jong avel a na koma kipa thu ka sei jong ahi. Tujan jan kho in KWS, Malaysia, Singapore chule sopi u le nao mun chom chom a hung kai ho jouse Pakai, amaho jouse jal in avel vel a na koma kipa thu ka sei jong ahi. Pakai tun jong taona ngaichat tamtah um inte, aseidoh theilou ho nangman lungset tah in, aseidoh theilou vang uvin Pakai lungset tah in angaichat te ho bang tah nangman umpi a panpi a kithopi ding jong ka taopi e. Adehset in Gollhang Seiboi in o, anaonu Nu Kimsi, Pakai hospital a damlou umna kona damdoh thei in lam jon thei a koi umna jal a kipa thuseina le chule Pakai adam lheng theina dinga taona ngaichat hi toh kilhon in tujan jan kho in Pakai mun chom chom a um u jong le nanga dinga na angsung hi bou ve. Hijeh in lungset tah in Nu Kimsi jong nangman phattheiboh in lang, Pakai nangman damtheina nape a, damsel a, damlhing a damtheina dingin jong, tahsa kihilou, lunggel ngaitona, lhagao lam a hin, tahsa lam a hin Pakai ima lam jouse a Pakai damsel a hinkho man a, kipah tah lungmong tah a hinkho man theina ding tujan in Nu Kimsi na khut a kan nopsa jong ahi. Chubang kit a Pakai sopi Tonggin jong o, mun chom a um hi ve Pakai. In mun a, lou mun a jong um hi pouve Pakai. Nu le pa te ding genthei inte. Pakai hahsa lheh inte Pakai, chate ho mun chom gam chom a dammo te mun hi jeh tujan in, Pa Pakai leiset a na len lai jin, nangma angsunga dammona imacha ding jong um poi Pakai. Amitcha te jong nangman kho amu thei a, Pakai elbai ten jong lam ajot uva, athisa jong kaitho a um bang in tujan jan kho in, nangma kikhel theina neilou Pakai nangma nahi jeh in, tujan in Pakai ka sopi Tonggin chunga hin na thahatna thilbol theina hin sulang in lang, ama in jong Pakai ahinkho a, Pakai nangman eisudam hi ti hi ahinkho a, atoh a, chule insung miten jong hena, na min loupi kilah nei theina dingin tujan in adammona a kona damtheina napeh ding ka taopi uve Pakai. Na thuhing a kamu bang uvin, Pakai na seijui ten, miphah pa, iti le, ama mitmo jeh ham, anu le apa mitmo jeh ham, ipi ti dan a hitia dammo ham, ati lai nangma in. O, anu le apa mitmo jeh jong hipoi. Ama chonset jeh jong hipoi. Pathen min loupi kilahna dinga ahi, nati bangin tujan in chu. Ka sopi u Tongin hi Pakai, adammo na kona. Nangma min loupi kilahna dingin tujan adammo na kona damtheina napeh ding jong ka tao jong ahi. Pakai ka kipah uve, tujan jan ho jong nomtah in. Boi lou hile nangma nei kikhop khomsah nau bana, tujan a ka thumna ka taona te ho. Seikhel seiva rama le nangma nei ngaidam ding jong ka tao jong ahi. Nangman phat nasah le phat kit phat nona jong kikhopna ding phat pha nei peuvin lang. Kipah tah le thanom tah a jao che thei kit dingin ka umna cheh uva na Lhagao Theng nei peuvin lang. Hitabanga na anga ka tao khom uva, Pakai na vahchoi la ka sah khom uva, na thute ka ngailhah kit masang seuvin, ka umna cheh a na Lhagao Theng nei peuvin lang. Keima ho dei bang vang hilouvin, nangma dei bang joh tah in nei lamkai tauvin tin, ka Pakai Jesu Christa mina, na henga kipa thusei puma ka bonchauva thei langa hung tao kahi. Amen. Pau me, Pathen in phattheina boh cheh tauhen. Pau me.